Croeso i'r fersiwn fideo o'n Crynodeb o'r Achos Dros Newid Gwella Gyda'n Gilydd. Nod y fideo hwn yw eich helpu i ymuno ar sgwrs i lunio dyfodol gwasanaethau gofal iechyd diogel ac o ansawdd i bobl powys. Mae eich barn yn bwysig i ni ac rydym yn eich annog i rannu eich sylwadau erbyn y 15 o Fai 2025. Mae'r fideo hwn yn rhoi crynodeb byr o cyfleoedd a'r heriau ar gyfer gwasanaethau iechyd ym Mhywys. Rydym yn croesawu eich arbodd erbyn y 15 o Fai 2025. Mae hon yn rhan o sgwrs barhaus gyda chi i lunio dyfodol gwasanaethau iechyd, diogel ac o ansawdd i bywys. Rydym wedi profi llawer o newidiadau mawr yn ystod y blynyddoedd diwethaf, gan gynnwys pandemig Covid-19, galw cynyddol am driniaethau, mwy o bobl yn byw'n hirach gyda chyflyrau iechyd lluosog, rhestrau aros cynyddol, a chynnydd mawr yn gostanwydd bwyd a biliau eraill. Gyda'r gilydd, mae newidiadau hyn hefyd yn golygu bod ein gwasanaethau iechyd presennol yn costio mwy nag y gallen ei fforddio. Mae angen i gymryd camau i fynd i'r afalau hyn. Wrth i'n poblogaeth a'n cymdeithas newid, mae angen i'n gwasanaethau iechyd newid hefyd. Mae angen eich help arnom i ddod o hyd i ffyrdd o barhau i ddarparu'r gwasanaethau iechyd o safon sydd ei angen arnoch yn y ffordd rydych chi eisiau i'r dyfodol. Mae angen eich help arnom hefyd i ymateb i heriau y mae'r gig yn ei wynebu. Mae rhain yn cynnwys gosod cynllun clir i diwallu anghenion ein cymunedau orau dros y 10 i 25 mlynedd nesaf a helpu pobl i gadw'n iach. Gwneud yn siŵr ein bod yn canolbwyntio ar anghenion y dyfodol, nid etifeddiaeth y gorffennol. Ymateb i newidiadau mewn salwch a triniaethau yn ogystal â buddsoddi mewn atal salwch. Sicrhau ansawdd gofal, profiad a chanlyniadau gorau i gleifion. Adeiladu gweithlu canoliadwy a lleihau ein angen am staff a siantaeth ryd. Gwella ein adeiladau a'n cyfleusterau fel y gallen gefnogi ein anghenion yn y dyfodol. Cwrdd a'n dyletswyddau a'n cyfrifoldebau gyfreithiol gan gynnwys ein dyletswydd ansawdd sydd wedi ei grynhoi yn y delwedd isod. Rhaid i'n penderfyniadau gael eu llwyddo gan diogelwch, prydlondeb, effeithlonrwydd, tegwch a rhoi'r person yng nghanol ei gofal. Datblygu opsiynau yn y dyfodol y gall Cymru ei fforddio. Adeiladu ar ddysgu a donio'r bobl hyn ym Mhywys. Byddwn gwneud hyn drwy raglen o'r enw Gwella Gyda'n Gilydd. Gwella Gyda'n Gilydd yw ein addewid gweithio gyda'n gilydd i adolygu sut a ble rydym yn darparu gwasanaethau mwyn sicrhau diogelwch, i wella ansawdd ac i wneud y defnydd gorau y gallen o adnoddau. Rydym yn siarad â chleifion a defnyddwyr gwasanaeth, pobl a chymunedol, staff, iechyd a gofal a'n sefydliadau partner. Mae gennym rhai sylfaeni ardderchog i adeiladu arnynt. Rydym yn falch o'n sefydliad ar bobl fedrus ac ymroddedig sy'n gwneud iddo weithio. Mae gennym hefyd weledigaeth gymhellor ar gyfer y dyfodol. Mae hyn wedi'i nodi yn y strategaeth iechyd a gofal ar gyfer Powys. Cyfrannodd miloedd o bobl ledled Powys at y strategaeth hon yn 2015 a 2016. Bydd Gwella Gyda'n Gilydd yn ein helpu i gyflawni'r strategaeth drwy weithio gyda'n gilydd i lunio dyfodol gwasanaethau iechyd diogel ac o ansawdd i bywys. Y fideo hwn yw'r rhan gyntaf y daith hon. Mae'n gofyn am eich barn a profiadau fel bod gennym dealltwriaeth arennyn ar problemau y mae angen i datrys. Mae hefyd yn anelu at esbonio pam nad yw dim newid yn opsiwn. Yn ystod mis Mai 2025, rydym yn awyddus i glywed eich barn.
Beth sy'n dda am gwasanaethau iechyd ym Mhywys? Cryfderau. Beth sy'n wael neu ddim yn gweithio mor dda? Gwendidau. Pa syniadau a allai fod gennych a allai yn helpu i wella? Cyfleoedd. Beth allai fod yn rhwystyr anatal rhag gwneud y gwelliannau sydd ei angen arnom? Bygythiadau. Beth sydd angen ei newid? Ar ôl y cyfnod hwn o ymgysylltu ar achos dros newid, byddwn nhw'n gweithio gyda chi i adolygu'r gwasanaethau rydyn ni'n ei ddarparu a'i comisiynu. Ein nod yw canolbwyntio ar wahanol wasanaethau yn ei tro. Yn seiliedig ar y adborth a gawsom gan staff iechyd a gofal, rydym yn disgwyl canolbwyntio ar wasanaethau cymunedol a gwasanaethau iechyd meddwl oedolion yn ystod 2025. Rannwch eich barn os gwelwch yn dda, rydym yn gwrando ac am ddeall beth sy'n bwysig i chi. Gallwch ddod o hyd i rhagor o wybodaeth am wella gyda'n gilydd ar ein gwefan www.gwella-gyda'n-gilydd-gwanwyn25. Gallwch hefyd wneud y canlynol, darllen y ddogfen Achos Dros Newid hirach a mwy manwl, rhannu eich barn trwy'n arolwg ar-lein, ysgrifennu atom, gwella gyda'n gilydd, bwrdd iechyd addysgu Powys, Tŷ Gleisbri, ysbyty Bronllys, Powys, LD3, dim LY. E-bostio ni, powys.engagement@wales.nhs.uk. Ffoniwch ein rhif ffôn ateb ymgysylltu ar 01874 442 917. Gyda'n gilydd, byddwn yn adeiladu gweledigaeth ar gyfer gwasanaethau iechyd diogel o ansawdd y gallwn ni i gyd fod yn falch ohonynt. Cyfleoedd a chryfderau. Mae gwella gyda'n gilydd yn ymwneud ag adeiladu ar y cryfderau sydd gennym ym Mhywys, mynd i'r afael a gwendidau, dod o hyd i gyfleoedd i wella ac ymateb i heriau. Rydym eisoes yn gryf mewn rhai meysydd pwysig, ac rydym am fanteisio ar bob cyfle i wella sut rydym yn darparu gwasanaethau iechyd diogel o ansawdd ar gyfer y dyfodol. Dyma rhai enghreifftiau y mae staff a chleifion wedi rhannu gyda ni. Mae gennym weithlu ymroddedig a gofalgar, ac mae llawer ohonynt yn byw mewn cymunedau ffiniannus bach a chymdogol ym Mhywys. Mae model gofal sylfaenol a chymunedol ym Mhywys yn un o'r rhai mwyaf dablygedig yn y wlad. Dyma'r gofal a ddarperir i chi gan eich meddyg teulu lleol, nyrs gymunedol, deintydd, fferyllydd, optometrydd a themau iechyd meddwl cymunedol a gweithwyr proffesiynol iechyd cysylltiedig yn lleol mewn cymunedol ledled y sir. Mae'r gwasanaethau hyn yn gryfach yma ym Mhywys nag mewn llawer o rannau eraill o'r wlad, ond rydym yn cydnabod bod y gwasanaethau hyn yn wynebu heriau hefyd, megis mynediad at ddentyddiaeth. Mae gennym berthynas dda gyda'n byrddau ac ymddiriedolaethau iechyd a chyfagos. Mae hyn yn cynnwys rhwydwaith ysbyty cyffredinol dosbarth o amgylchu'n ffiniau. Rydym yn prynu gwasanaethau ganddynt na allwn ei darparu ein hunain yma ym Mhywys. Mae hyn yn cynnwys gwasanaethau ysbyty acute ac arbenigol na allir ei darparu'n ddiogel ym Mhywys oherwydd ein poblogaeth fach a gwasgaredig. Rydym yn defnyddio technolegau digidol newydd, fel y gall mwy o gleifion cael mynediad at fwy o wasanaethau gartref neu yn agos at gartref. Wrth wneud hyn, rydym yn cydnabod na fydd rhai gwasanaethau digidol yn addas i bawb. Rydym yn byw ac yn gweithio mewn sir sy'n cael ei chefnogi gan waith anhygoel gwirfoddolwyr, sefydliadau cymunedol a gofalwyr di-dal. Mae gwella iechyd ein poblogaeth yn rhan bwysig iawn o'n gwasanaethau iechyd a gofal. Rydym yn darparu cefnogaeth dda i helpu pobl gwella eu ffordd o fyw, gan gynnwys gwasanaethau fel helpu stopio, rhagnodi cymdeithasol i hyrwyddo ffyrdd o fyw egnio a bwyta'n iach.
Mae ymdrechiadau ataliol ar gyfer ffliw a chlefydau tymhorol eraill yn helpu i ddiogelu iechyd. Mae'n rhaglen i sgrinio hefyd yn hanfodol i adnabod arwyddion cynnar o glefyd. Mae'n gwaith i reoli ac integreidio'r gwasanaethau rydym ni'n ei prynu i'n cleifion yn helpu i ddarparu gofal parhaus. Pe bynnag sefydliad iechyd neu ofal cymdeithasol sy'n darparu gwasanaeth hwn. Ydych chi'n cytuno? Pa gyfleoedd a chryfderau eraill ydych chi'n ei gweld mewn gwasanaethau iechyd i bobl powys? Heriau. Yn ogystal ag adeiladu ar ein cryfderau, mae angen i ni ymateb i'r heriau rydym ni'n ei wynebu. Dyma rhai enghreifftiau ar renner gyda ni gan staff a chleifion. Ansawdd y deilliannau cleifion. Pan fydd person yn aros yn llonydd yn amser hir, gallai cyhyrau a'i cryfder cyffredinol wanhau oherwydd nad ydynt wedi bod yn symud o gwmpas llawer. Mae hyn yn aml yn digwydd pan fydd rhywun yn aros yn y gwely yn amser hir, fel yn ystod arosiad yn yr ysbyty. Gallai gwneud hi'n anoddach iddynt gerdded, sefyll, neu wneud gweithgareddau bob dydd. Mae hyn yn her i'r bwrdd iechyd, gan fod gennym yn aml gleifion hŷn sy'n feddygol addas i fynd adref, ond nad ydynt gallu cael mynediad at y gofal a'r gefnogaeth gywir i barhau a'i herberiad yn eu cartrefau eu hunain. Mae hyn yn golygu y bydd llawer yn aros yn yr ysbyty nes y gellir dod o hyd i'r gofal cywir ar ei cyfer. Mae tystiolaeth yn dangos y gall 10 diwrnod yn yr ysbyty arwain at y gyfwerth a gwerth 10 mlynedd o heneiddio yng nghyhyrau bobl dros 80 oed. Mae ein poblogaeth wedi gwasgaru ar draws sir fawr iawn, sy'n gallu ei gwneud yn anodd darparu gwasanaethau lleol o ansawdd uchel cyson. Fel bwrdd iechyd bach, rydym yn dibynnu ar nifer cyfyngiadau o staff sydd wedi hyfforddi'n arbennig. Ar hyn o bryd, mae 1 o bob 7 o'n rolau yn wag. Mae hyn yn gwneud darparu gwasanaethau a lleihau amseroedd aros hyd yn oed yn anoddach. Aeth ein amseroedd aros yn hirach yn ystod pandemig Covid-19. Rhaid i ni ddod o hyd i ffyrdd o ddarparu'r atebion gofal a thriniaeth cywir mewn ffordd ddiogel, ganaliadol ac sy'n cyfyngu ar niwed a achosir gan aros hirach. Mae ein dyletswydd ansawdd statudol yn rhan bwysig o'r gwaith hwn. Ein adeiladau a'n cyfleusterau. Mae llawer o'n adeiladau yn hŷn na'r gig ei hun. Adeiladau dros 36% o'n adeiladau cyn 1948. Mae hyn yn llawer uwch na gyfartaledd Cymru, 12%. Wrth i ni ddatblygu ein cynlluniau, mae angen i ni ddod o hyd i'r ffordd orau o ddefnyddio a gwella ein adeiladau mewn ffordd sy'n fforddiadwy. Un cwestiwn sy'n cael ei ofyn yn aml yw pam nad oes ysbyty cyffredinol dosbarth ym Mywys. Mae ein poblogaeth fach a natur fawr a gwledig y sir yn golygu nad yw'n ddiogel nac yn ymarferol darparu ysbyty cyffredinol dosbarth ym Mywys. Mae angen i ysbytau mawr o'r fath wasanaethu poblogaethau mawr fel y gallant ddod â'r sgiliau a'r gwasanaethau cywir at ei gilydd i'ch trin mewn argyfwng. Byddai llawer o arbenigwyr yn dweud y dylai ysbyty cyffredinol dosbarth wasanaethu poblogaeth o leiaf 2 gwaith maint Powys. Mae ein daearyddiaeth hefyd yn her. Hyd yn oed pe gellir darparu'r fath ysbyty mewn lleoliad canolog ym Mywys, bydd y rhan fwyaf o bobl yng Ngogledd a de Powys yn dal i fod yn agosach at ysbyty cyffredinol dosbarth mewn mannau eraill. Felly, rydym yn prynu llawer o'r gwasanaethau ysbyty arbenigol hyn i drigolion Powys gan fyrddau iechyd cyfagos yng Nghymru ac ymdreiriaethau gig gyfagos yn Lloegr. Gelwir y broses hon yn gomisiynu. Mae gennym berthynas gref gyda'n cymdogion i ddarparu'r gofal sydd ei angen arnoch. Ein gweithlu. Rydym yn falch iawn o'n gweithlu angerddol ac ymroddedig sy'n gweithio'n galed i ddarparu safonau uchel o ofal ym Mywys. Ond mae pryder gweithlu cenedlaethol a rhyngwladol mewn rhai proffesiynau
sy'n effeithio arnom yma ym Mywys hefyd. Mae Powys yn lle hardd i fyw a gweithio ynddo, ond gallai natur yng nghysbell hefyd ei gwneud hi'n anodd denu gymaint o staff newydd ag sydd ei angen arnom. Gall gwasanaethau poblogaidd fach mewn ardal wledig fawr iawn fod yn anodd, ac nid yw'r ffordd o fyw yn apelio at bawb. Mae'r heriau hyn yn golygu bod yn rhaid i ni ddefnyddio staff asiantaeth drud i gynnal ein gwasanaethau pwysicaf. Mae'r swm rydym ni'n ei wario ar asiantaeth yn llawer uwch na'r gyfartaledd ar gyfer y gig yng Nghymru. O bob 100 punt rydym ni'n ei wario ar gyflogau, mae bron i 10 punt yn cael ei wario yn talu am staff asiantaeth. Mae hyn yn cymaru ar gyfartaledd gig Cymru o bron i 3 punt. Mae poblogaeth Powys yn hŷn na chyfartaledd y DU, gydag ambell dros chwarter trigolion Powys dros 65 oed. Mae hyn hefyd yn cael ei adlewyrchu yn ein gweithlu ein hunain. Mae ychydig o dan hanner ein gweithlu yn 50 oed a hŷn. Mae amcangyfrifon swyddogol o'r boblogaeth yn dangos y bydd gan Powys erbyn 2043 6,512 yn llai o bobl o oedran gweithio nag yn 2024. Bydd hyn yn effeithio ar ein gallu i recriwtio gweithwyr y gig o fewn ein cymunedau lleol. Wrth i'n boblogaeth parhau i heneiddio, mae hefyd yn mynd yn anoddach denu pobl iau o'r sir i rolau gofal iechyd. Mae llawer o'n pobl ifanc yn dewis gadael Powys i chwilio am gyfleoedd mewn mannau eraill. Rydym yn gweithio'n galed i ddarparu cyfleoedd hyfforddiant a datblygu lleol, ond ni all hyn gyflawni popeth sydd ei angen arnom. Enghraifft, mae ein rhaglen nyrsys uchelgeisio yn cefnogi pobl i fyw, derbyn hyfforddiant a gweithio yn y sir. Rydym hefyd wedi cael rhywfaint o lwyddiant wrth denu nyrsys rhyngwladol, sydd wedi gwneud Powys yn gartref iddynt ac wedi helpu i gryfhau ein gwasanaethau. Digidol. Rydym wedi gwneud cynnydd da ar ddarparu gwasanaethau digidol yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Fodd bynnag, nid oes gan rannau o Powys fynediad data band eang da na data symudol sydd ei angen i gefnogi technolegau digidol. Mae cael poblogaeth hŷn hefyd yn tueddu i fod yn gysylltiedig â lefelau is o fynediad digidol a hyder digidol. Gall ein poblogaeth wledig fach a deiryddiaeth hefyd ei gwneud hi'n anodd cyrraedd pawb a gostwng costau. Gall hefyd fod heriau gyda rhannu cofnodion cleifion gyda ysbytau rhwng gwahanol rannau o'r gig. Gwasanaethau ddarperir yn uniongyrchol gan Bwrdd Iechyd Addysgu Powys o'i gymharu â gwasanaethau'r gig y tu allan i Powys a gwasanaethau meddygon teulu. Mae cleifion yn dweud wrthym am eu heriau gyda hyn. Cyllid a chomisiynu. Mae Powys, fel llawer o rannau eraill o'r gig, yn wynebu pwysau ariannol mawr. Mae cydbwyso costau cynyddol yn erbyn anghenion cleifion a'r galw am wasanaethau o fewn ein hadnoddau sydd ar gael yn her allweddol i ni ar hyn o bryd. Rydym yn derbyn cyllid o dros 400 miliwn y flwyddyn. Hynny yw tua 3,000 o bunnoedd y pen. Bydd rai pobl yn defnyddio ychydig iawn o wasanaethau bob blwyddyn. Mae gan eraill anghenion cymhleth iawn sy'n gofyn am becynnau gofal drud iawn. Efallai y byddant yn profi anafiadau sy'n newid bywydau sydd angen llawer o wahanol fathau o lawdriniaeth a gofal parhaus. Neu efallai bod gandych salwch difrifol sy'n gofyn am gyffuriau a thriniaeth drud. Ar hyn o bryd, mae'r gwasanaethau iechyd rydym ni'n ei darparu a'i comisiynu ar gyfer trigolion Powys yn costio mwy na'n cyllid. Mewn gwirionedd, am bob 100 punt rydym ni'n ei wario, rydym yn gwario 2 punt. Rydym yn disgwyl gorffen 2024-2025 gyda diffyg o tua 16 miliwn. Mae hynny gweitha cynlluniau ar gyfer gwneud arbedion sylweddol, tua 5 punt ym mhob 100 punt. Mae rhain yn cynnwys lleihau costau swyddfa gefn ac arian sy'n cael ei wario ar staff asiantaeth drud.
Mae ein cynllunio ar gyfer 2025-26 hefyd yn cynnwys y bwriad i gomisiynu gofal wedi'i gynllunio gan ysbytau yn Lloegr yn seiliedig ar dargedau amseroedd aros gig Cymru. Nid yw hwn yn benderfyniad yr rydym wedi gwneud yn ysgafn, ac mae'n adlewyrchu'r ffordd yr rydym yn cael ei ariannu. Rhaid i ni weithredu i fyw o fewn ein gallu, neu byddwn yn adeiladu mwy o anawsterau ariannol ar gyfer y dyfodol. Rydym yn gynllunio i'r trefniadau hyn ddechrau mis Gorffennaf a byddwn yn rhannu mwy o fanylion ym mis Mehefin. Y cemau nesaf. Gyda'i gilydd, mae'r heriau hyn yn golygu nad yw dim newid yn opsiwn. Rhaid i ni weithio gyda'n gilydd i gynllunio ar gyfer gig yn seiliedig ar anghenion y dyfodol. Mae'n rhaid i ni hefyd gynllunio'r ffordd orau rydym yn ymateb i lefelau cynyddol o salwch, addasu i gael llai o bobl o oedran gweithio yn y sir, ac addasu adeiladau sydd wedi'i gynllunio ar gyfer modelau gofal sydd wedi'i dyddio. Byddwn yn adolygu bob un o'r meysydd gwasanaeth yn ei tro, ac yn seiliedig ar adborth gan weithwyr gofal iechyd proffesiynol y sir, rydym yn bwriadu canolbwyntio ar y meysydd hyn yn gyntaf. Gwasanaethau cymunedol a gwasanaethau iechyd meddwl oedolion yn 2025, gofal wedi'i gynllunio a diagnostig yn 2026, a gwasanaethau menywod o phlant yn 2027. Ochr yn ochr ar Crynodeb hwn, rydym wedi cyhoeddi Achos Dros Newid. Yn y ddogfen honno, gallwch darganfod mwy am y cyfleoedd a'r heriau ar gyfer y gwasanaethau gwahanol hyn. Byddwch yn clywed gwybodaeth gryno am y wasanaethau cymunedol a gwasanaethau iechyd meddwl oedolion yn ddiweddarach yn y fideo hwn. Atal salwch. Gallwn ni i gyd chwarae rhan mewn gwella iechyd powys a lleihau anghydraddoldebau. Mae powys yn sir wledig a phoblogaeth brin. Mewn gwirionedd, dim ond 26 o bobl y kilometr sgwâr sydd yna, o'i gymharu â dros 2,600 o bobl fesul kilometr sgwâr yng Nghaerdydd. Mae hyn yn golygu bod llawer o drigolion yn elwa o fynediad i fannau awyr agored. Ond gall teithio i wasanaethau fod yn fwy heriol mewn ardaloedd gwledig nag mewn ardaloedd adeiledig. Mae hyn yn arbennig o wir am wasanaethau mwy arbenigol y mae angen ei darparu y tu allan i bywys. Mae bron i 134,000 o bobl yn byw yn y sir, ac mae'r disgwyliad oes ymhlith yr uchaf yng Nghymru. Mae nifer y bobl hŷn yn cynyddu, ac mae hyn hefyd yn golygu bod yr anghenion ar galw am wasanaethau iechyd yn cynyddu. Ond mae cyfran y bobl o oedran gweithio yn gostwng. Mae yna gyfleoedd i bob un ohonom weithio gyda'n gilydd i wella iechyd ac i atal salwch. Mae llawer o wahanol ffactorau yn effeithio ar bar mor iach ydyn ni. Mae tystiolaeth yn awgymru bod gwasanaethau gofal iechyd yn cyfrif am tua 20% o hyn. Mae ffactorau eraill yn chwarae rôl llawer mwy. Mewn gwirionedd, mae 30% o'n statws iechyd oherwydd ein ymddygiadau ein hunain fel ysmygu, diet, gweithgarach corfforol ac alcohol. Os ydym yn mabwysiadau ymddygiadau iach, gall hyn leihau'r risg o salwch a gall helpu'r gig. Mae 10% o'n statws iechyd oherwydd ein amgylchedd corfforol. Mae hyn yn cynnwys yr adeiladau rydym ni'n byw ynddynt a mynediad i fannau gwyrdd. Mae 40% o'n statws iechyd oherwydd ffactorau mewn cymdeithas ehangach. Mae hyn yn cynnwys ein addysg, statws swydd, incwm, teulu a chymorth cymdeithasol a diogelwch cymunedol. Drwy wella gyda'n gilydd, gallwn weithio tuag at bywys lle mae pobl yn byw
bywydau hirach ac iachach, ac yn cael mynediad teg i'r pethau sy'n arwain at iechyd a lles da. Hyrwyddo ymddygiadau iach, hyrwyddo a chefnogi lles meddyliol a chymdeithasol, mynd i'r afal ag unigroedd ac unigedd, dylanwadau a benderfynyddion ehangach iechyd, gwneud yn siŵr bod wasanaethau iechyd a gofal yn canolbwyntio ar atal ac ymyrraeth gynnar, darparu gwasanaethau iechyd cyhoeddus ragorol fel sgrinio, brechu a helpu fi stopio, mynd i'r afal ag effeithiau newid yn yr hinsawdd ar iechyd y cyhoedd. Beth yw'r materion pwysig i chi? Rydym yn gwrando ar y materion sy'n bwysig i chi. Dyma rhai themau allweddol o'ch adborth i ni yn ystod y flwyddyn diwethaf. Mae gwasanaethau iechyd yn cael ei gwerthfawrogi'n fawr ac yn ffynhonnell balchder dinesig. Mae gwasanaethau lleol yn bwysig iawn i chi, ac yn enwedig y rhai sy'n cael ei darparu gan a gyda chymunedol lleol, gan gynnwys gwirfoddolwyr a gofalwyr di-dal. Rydych chi'n poeni am y pellter i ysbytau cyffredinol dosbarth ar gyfer gofal wedi'i gynllunio ac argyfwng. Mae hyn yn cynnwys mynediad at drafnidiaeth ac ambulansys, gan gynnwys yr adolygiad diweddar o wasanaethau ambulans awyr. Rydych chi'n pryderu am y pwysau cynyddol ar wasanaethau, ac yn enwedig am amseroedd aros hirach ar gyfer gofal wedi'i gynllunio ac ar gyfer triniaeth mewn adrannau brys. Rydych chi'n dweud wrthym y gall profiad cleifion a defnyddwyr gwasanaethau amrywio llawer yn dibynnu ar ble rydych chi'n byw a pha ysbytau cyffredinol dosbarth rydych chi'n ei ddefnyddio. Enghraifft, mae amseroedd aros ar gyfer gofal wedi'i gynllunio yn aml yn fyrrach i gleifion sy'n derbyn triniaeth yn Lloegr o'i gymharu â Chymru. Rydych chi'n poeni am effaith ein penderfyniad diweddar i ofyn i ysbytau Lloegr gynllunio eu gwasanaethau yn seiliedig ar safonau amser aros Cymru. Rydych chi eisiau teimlo diogel i dyfu'n hen ym Mhywys. Mae hyn yn arbennig o bwysig i chi os ydych chi'n byw gyda chyflerau iechyd lluosog. Gallwch hefyd weld bod ein grŵp staff yn mynd yn hŷn hefyd. Rydych chi'n pryderu am argaeledd gofal cymdeithasol, a sut mae'r gig, yr awdurdod lleol, y trydydd sector a darparwyr gofal preifat yn gweithio'n agosach gyda'i gilydd i'ch helpu i gyrraedd adref o'r ysbyty yn gyflymach a gyda'r cymorth cywir. Rydych chi'n profi anawsterau yn y ffordd y gwybodaeth ei rhannu rhwng y bobl a'r sefydliadau sy'n darparu eich gofal. Enghraifft, weithiau pan fyddwch yn mynychu apwyntiad y tu allan i bywys, nid oes gan y clinigydd fynediad at eich nodiadau, neu nid oes gan eich meddyg teulu fynediad at y canlyniadau. Mae llawer ohonoch yn croesawu'r defnydd o dechnoleg ddigidol sy'n eich helpu i gael mynediad at ofal a chefnogaeth mewn ffyrdd sy'n cyd-fynd ar gyfynion eraill ar eich bywyd. Rydych hefyd yn tynnu sylw at y ffaith bod angen mwy o help a chefnogaeth ar rai cleifion i defnyddio gwasanaethau digidol yn hyderus. Nad yw rhai yn gyfforddus yn defnyddio gwasanaethau digidol o gwbl, a bod mynediad digidol yn gallu bod yn her mewn rannau o bywys. Mae ynysu cymdeithasol a unigrwydd yn bryder mawr. Gall byw mewn sir sydd â boblogaeth brin effeithio ar fynediad at gymorth, gan gynnwys gan ofalwyr di-dal sydd hefyd yn effeithio ar iechyd meddwl ac emosiynol. Rydych chi eisiau gweld mwy o ffocws ar atal salwch a chefnogi pobl a chymunedau i gymryd mwy o gyfrifoldeb am eich iechyd a'u lles, fel y gall gig ar energannau'r wladwriaeth ganolbwyntio ar y rhai sydd fwyaf mewn angen. Rydym yn cydnabod nad yw hyn ond yn rhoi cipolwg ar y materion yr ydych wedi godi gyda ni, ond rydym yn gobeithio a bydd yn rhoi sicrwydd i chi ein bod yn gwrando
a throi wella gyda'n gilydd, rydym am weithio gyda chi i ddod o hyd i atebion sy'n gweithio yn ein gyd-destun gwledig. Gwasanaethau cymunedol. Gan feddwl yn benodol am wasanaethau iechyd cymunedol, dyma rhai o'r materion a godwyd gyda ni gan gleifion a staff. Mae pobl yn gwella yn gyflymach yn eu cartref eu hunain, a dyna pam rydym ni eisiau cefnogi pobl i aros gartref neu ddychwelyd adref o'r ysbyty pan fydd yn ddiogel iddyn nhw wneud hynny. Rydym yn gweithio gyda'n cydweithwyr gofal sylfaenol i fuddsoddi mewn staff ychwanegol i helpu pobl i aros yn eu cartref eu hunain yn hirach, yn ogystal â gwasanaeth cwympiadau newydd hefyd. Gall arosiad hir mewn gwely ysbyty effeithio'n wael ar ffitrwydd ac annibyniaeth cleifion, a all cael effeithiau hirdymor ar eich iechyd. Y nod cenedlaethol yw lleihau nifer yr arosiad yn ysbyty i ddim mwy na 21 diwrnod, ond yma ym Mywys y cyfartaledd yw 40 diwrnod, sy'n rhy hir. Rydym wedi gwneud newidiadau dros dro i'n model gwely i'n helpu i ddarparu gofal cywir, ond mae angen mwy o weithredu. Mae cyrraedd adref o'r ysbyty yn aml yn cael ei oherwydd ar geilydd gofal cartref a gofal preswyl yn y sir. Byddai'n well gan y rhan fwyaf o bobl farw gartref, neu rhywle sy'n teimlo fel eu cartref, gyda henoliad yn agos. Ond mae gormod o bobl yn marw yn yr ysbyty. Mae gofal i bobl â salwch terfynol yn cael ei ddarparu o'r ei gartref, ond weithiau mae'n rhaid iddyn gael ei derbyn i'r ysbyty i helpu i rheoli eu symptomau. Mae gennym lawer o wasanaethau nyrsio ac ymarferwyr arbenigol rhagorol yn y gymuned sy'n darparu cyngor, cymorth a triniaethau i gleifion a chyflyrau hirdymor. Ond mae gan Bywys boblogaeth fach sy'n golygu bod y tîmau hyn yn fach ac felly wedi gwasgaru'n denau ar draws sir fawr. Gall gwyliau blynyddol ac absenoldeb salwch gael effaith fawr ar y dîmau bach a sut mae eu gwasanaethau yn cael ei ddarparu. Mae cost darparu gofal iechyd parhaus wedi cynyddu 128% yn ystod y flwyddyn diwethaf. Efallai y bydd cyfleoedd i newid y ffordd o rydym yn darparu gofal iechyd parhaus trwy wasanaethau cymunedol dwys sy'n darparu gwell gofal i gleifion a hefyd yn lleihau'r angen am dalu am becanau gofal drud. In ystod 2023-2024, roedd trigolion Powys yn cyfri am 40,000 o dderbyniadau hun ysbyty ein hunain ar tu allan i'r sir, gyda chyfartaledd o 109 o bobl yn cael ei derbyn bob dydd. Ar ddiwrnod cyffredin o fewn system y gig, roedd ein trigolion yn meddiannu 421 o welïau y Mywys a tu allan i'r sir. Mae hyn yn cyfateb i 154,000 o'r ddiwrnodau gwely pob blwyddyn ar gost o 104 miliwn. Mae bron i 1 o bob 6 o rolau sy'n darparu gwasanaethau cleifion mewnol cymunedol yn wag. Mae'r blychau hyn yn cael eu llenwi gan ddefnyddio staff asiantaeth drud. Nid yw hyn yn fforddiadwy, ac nid yw'n darparu'r ansawdd gofal yr ydym ei eisiau. Mae'r galw am ofal brys ac argyfwng yn cynyddu, ac mae hyn yn gysylltiedig â'n phoblogaeth oedrannus sy'n heneiddio. Mae pobl yn profi oedi wrth gael mynediad at ofal brys. Un ffactor yw amseroedd ymateb ambulansys. Un arall yw oherwydd bod gormod o welïau ysbyty cyffredinol dosbarth yn cael ei meddiannu gan gleifion nad ydyn bellach ei angen, ond na ellir ei ryddhau adref oherwydd y pwysau ar wasanaethau gofal cymdeithasol. Mae unedau man anafiadau Powys yn cyrraedd neu'n rhagori ar eu holl dargau perfformiad, ond mae pobl yn pryderu am y cae dros nos. Gwasanaethau iechyd meddwl oedolion. Gan feddwl yn benodol am wasanaethau iechyd meddwl oedolion, dyma rhai o'r materion a godwyd gyda ni gan gleifion a staff. Mae ein pwynt mynediad sengl o'r gwasanaeth gig
11.2 ar gyfer iechyd meddwl wedi gwella mynediad cleifion at wasanaethau, gan gynnwys ar gyfer argaeledd cymorth iechyd meddwl drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r galw am wasanaethau iechyd meddwl yn cynyddu, ac mae pobl yn aros yn rhy hir am asesiad, cymorth neu driniaeth. Mae'r aros hiraf ar gyfer therapi seicolegol, gwasanaeth asesu cof a gwasanaethau neuroddatblygiad. Mae cleifion yn ein poblogaeth oedolion ac oedolion hŷn yn profi anghenion iechyd meddwl ac anabledd dysgu cynyddol cymhleth. Mae'n rhaid i ni newid sut rydym yn gweithio fel arall ni fyddwn yn cadw i fyny ar galw. Heb weithredu, rydym yn disgwyl i'r galw gynyddu trean o fewn degawd. Bydd buddsoddi mewn atal ac mewn gwella lles cyffredinol ein poblogaeth yn helpu i reoli'r galw. Mae heriau iechyd meddwl yn dal i fod â stigma cymdeithasol ac yn anffodus gall cleifion wynebu gwaharddiad o'r gwaith a'r gymdeithas, sy'n gwneud eu trafferthion yn waith ac yn anoddach adfer ohonynt. Mae gan bobl sy'n wynebu lefelau uwch o'r dlodi, ynysu, unigrwydd, troseddu, digartref a chefndir yn y sylwadau fwy o broblemau iechyd meddwl a chorfforol. Mae anghenion iechyd meddwl ein poblogaeth yn newid ac yn dod yn fwy cymhleth. Mae mwy o bobl sydd ag anableddau dysgu angen cymorth gan ein gwasanaethau iechyd meddwl oedolion. Mae ein gweithlu wedi wasgaru'n denau ledled y sir. Mae'n adnodd bregus ac mae lefelau salwch a chyfraddau swyddi gwag yn uchel o'i gymharu ar gyfartaledd ar gyfer y bwrdd iechyd. Mae hyn yn effeithio ar ein gallu i gyrraedd targedau cenedlaethol a safonau gwasanaeth. Mae'r cyfleusterau wedi gwasgaru ledled powys, ac nid yw'n adeiladau wedi cynllunio i ddiwallu anghenion gwasanaeth iechyd meddwl ac anabledd dysgu. Felly mae angen mwy o staff arnom i'w rhedeg o ganlyniad. Byddai gwell cyfleusterau yn gwella gwasanaethau cleifion ac yn lleihau nifer y staff sydd ei angen. Mae angen ni hefyd wneud penderfyniad mewn perthynas â Ward Crug yn Aberhonddu sydd ar gau dros dro. Mae'r pryder ar nyrsys iechyd meddwl ledled y DU yn effeithio'n uniongyrchol ar ein cyfraddau swyddi gwag yma ym Mhowys. Rydym yn llenwi bylchau trwy gyflogi gweithwyr asiantaeth. Mae cost hyn yn parhau i dyfu, ac nid yw'n darparu lefel o ofal yr hoffem i'n gleifion. Rydym wedi gwella ein llwyddiant wrth ddenu staff newydd, gan gynnwys trwy'n rhaglen nyrsio uchelgeisiol. Ac eithio ein gwasanaeth seicoleg, mae ein cyfradd swyddi gwag wedi gostwng bron i 3 chwarter ers 2022. Sut i gymryd rhan? Rydym yn awyddus i glywed eich barn erbyn 15 o Fai 2025 ar y canlynol. Beth sy'n dda am wasanaethau iechyd ym Mhowys, cryfderau? Beth sy'n wael neu ddim yn gweithio mor dda? Gwendidau. Pa syniadau a allai fod gennych a allai ein helpu i wella? Cyfleoedd. Beth allai fod yn rhwystr an atal rhag gwneud y gwelliannau sydd ei angen arnom? Bygythiadau. Beth sydd angen ei newid? Os yn bosib, rydym yn eich annog i rannu eich barn drwy'r arolwg ar-lein ar ein gwefan Gwella Gyda'n Gilydd www.gwella-gyda'n-gilydd-gwanwyn25. Mae yna lawer o ffyrdd eraill o gymryd rhan os na allwch ymateb ar-lein. Ysgrifennu atom. Gwella Gyda'n Gilydd, Bwrdd Iechyd Addysgu Powys, Tŷ Gleisbri, Ysbyty Bronllys, Powys, LD3, dim LY. E-bostiwch ni, powys.engagement@wales.nhs.uk. Ffoniwch ein rhif ffôn ateb ymgysylltu ar dim 1874 442 917. Gallwch ofyn am gopi printiedig o'r ddogfen Achos
am newid a'n arolwg. Mae ein gwefan Gwella Gyda'n Gilydd hefyd yn cynnwys rhagor o wybodaeth ddefnyddiol i'ch helpu i ddarganfod mwy a chymryd rhan. Darllenwch ein fersiwn hirach o'r Achos Dros Newid. Dod o hyd i wybodaeth mewn gwahanol fformatau gan gynnwys hawdd ei ddarllen. Dyma gam cyntaf sgwrs parhaus yn ystod 2025 a thu hwnt. Bydd yn llunio dyfodol gwasanaethau iechyd diogel ac o ansawdd i bowys. Bydd llawer mwy o ffyrdd o gymryd rhan dros y misoedd nesaf. Bydd hyn yn cynnwys sgyrsiau am wasanaethau cymunedol a gwasanaethau iechyd meddwl oedolion yn ddiweddarach haf eleni.